Nej txiv huab tais ntuj, yuav los muab cej luam lus me ntsis rau nej sawv daws ua tag. Kuv cej luam rau nej, tiam sis tshuav me ntsis nqe lus mog. Yuav muab cej luam lus rau nej sawv daws nawb cov me tub me ntxhais. Zaum no nej lub neej ces tso siab lug, tso tshav plhuav, ua lub siab hu pheej hlo rau lub ntiaj teb. Zaum no kuv yog nej Hmoob txiv huab tais ntuj, muab lub luaj puas tu nrho nej ciaj ciam rau nej lawm mog. Hauv lub luaj puas ces thaum ntej luag ua nej coj lauj, tom qab ces nej yuav ua luag coj lauj. Lub luaj puas ces tus tswv uas tsim lub ntuj thiab daim av no, ces luag yuav tsim los rau sawv daws txhua zeej nyob, txhua zeej tsoom na. Ces zaum no tu nej ciaj ciam rau nej, es lub luaj puas ces sawv daws nyob ua phooj ua ywg, ua kev lom zem, lub ntiaj teb thiaj li tshiab, lub ntiaj nrag thiaj li zoo. Cov me tub me nyuam, hais npaum li twg los hais cov lus qub, txawm hais npaum li no los nej Hmoob khaws tsis tau coj, khaws tsis tau siv. Hais tag sab no ces tshwm sab tod lawm xwb, los kuv ua txiv kuv yeej yuav hais txhua lub sij hawm los rau nej kom nej khaws tau coj tau siv mus txog rau thaum nej muaj lub luaj puas mog. Nej yuav tau muab tshaj kom nto plaws rau nej zeej ntiaj teb Hmoob. Sawv daws yuav ciaj neeg yuav tsum yog kawm Hmoob ntawv, hais Hmoob lus, hnav Hmoob tsoos. Tsis txhob hais tias kuv niaj hnub tshaj los nyias hnav nyias li qub, kuv niaj hnub hais los nyias hnav nyias li qub nawb. Es muab cej luam lus rau nej sawv daws cov me tub me ntxhais. Leej twg ncauj npliag liam yeej meem tshaj kom nto plaws rau lub qab ntuj Hmoob, kom sawv daws hnov thij hnov txhua mog. Leej twg xub hnov lawm, tsis txhob txwv txiav, tsis txhob ntshai luag tau nyiaj txiaj nyiaj kub, ua lub siab loj lub hauv ntuj, yeej meem muab tshaj kom mus nto plaws rau lub teb chaws. Mab dab tsi los kom sawv daws khaws tau siv. Es kuv yog nej Hmoob txiv huab tais ntuj mog, kuv xav npua teg ntaug taw los nej Hmoob twb tsis tau cuab nej lub taw, kawm nej txuj kom nto ntsis, kawm nej ci kom nto txuj. Nej tseem pw tsaug zog kauv pam xwb, nej twb tsis tau kawm nej ntawv. Kuv muab lub ntiaj teb rau nej, ntshe nej los kav tsis tau nej lub ntiaj teb na, kav tsis tau nej teb nej chaw, vim nej yeej tseem tsawg heev li. Kuv los muab daim iav nyiaj iav kub tsom nej noob Hmoob, txhua leej txhua tus twb tsis tau kawm tus ntawv phaj hauj uas yog tus ntawv hu pheej, tseem mus kawm ntawv mab xwb twb heev txoj kev yuav ua nom ua tswv lawm. Tus no nws yuav los tswj kav tsis tau os mog, nws yuav los tswj kav tsis tau, txog thaum kawg ces nws yog tus puag tom twv nawb. Yog li no, tus me neeg txawm hais tias hais lus tsis meej, txawm hais tias pom kev tsis zoo, txawm hais tias tsuam quaj npaum li twg, los nws lub siab npliag liag sau nej Hmoob ntawd, ces tus no yuav los zaum ntawm lub rooj Hmoob ntag. Tus no thiaj yuav los sawv rawv tau lub luag hauj lwm. Nej Hmoob txib mus seem twg, ces yuav ua tau tag nrho. Tus no ces yuav los ntoo sawv daws lub mom ntag. Yog li no sawv daws yeej meem rau siab ntso kawm nawb, xav los zaum Hmoob lub rooj los ua thawj nom thawj tswv, ces yuav tsum kawm ntawv Hmoob, yuav los hnav Hmoob tsoos, hais Hmoob lus ua Hmoob. Hmoob tsoos kav teb mas zoo zoo, Hmoob mom kav chaw mas tshiab tshiab. Leej twg hnav lawm ces yeej tsim yog yog neeg ntu lawm. Leej twg hnav lawm ces yeej tsim nyog yog neeg hnub neeg hli lawm. Yuav ci ntsa iab rau lub ntiaj teb tshiab tshiab, yuav ci ntsa oo rau lub ntiaj nrag zoo zoo. Nawb mog, tsis hais me tub los me ntxhais, nyias yuav muaj nyias lub tsam thawj los kav teb kav chaw os mog. Kuv Kuv yog nej Hmoob txiv huab tais ntuj zoo siab kawg nkaus li, tsis muaj ib yam pauv tau lawm. Vim hais tias nej me Paj Ciab ci ntsa iab txhua lub caij nyoog, txhua lub sij hawm, tsis ntsos tsis qaug, tsis nphob tsis tuag, zoo zoo tas mus li xwb. Peb los thaum twg los yeej tau noj tau yoom txhua lub sij hawm, ua rau peb zoo siab txhua tus. Kom nej sawv daws cuab ntsej cuab muag, ntom ntub ntom nti, khaws kom tau cov ncauj lug mus tshaj rau Hmoob, khaws kom tau ncauj lug mus tshaj rau haiv neeg. Es qhia meej rau nej sawv daws os mog, nej tshawj tshawj, kuv txiv huab tais ntuj muab iav nyiaj iav kub los tso. Noob neej ntiaj teb, nplooj siab tsis tau dawb, nplooj ntsws tsis tau dav os mog. Kuv thiaj li nuj li tsis txais noob neej noob si tuaj cuam tshuam ntawm lub neej twb yuav kawg thiab yuav xaus. Zaum no tshuav lub me npe Hmoob khuam ntus tsis tau rog xwb. Zaum no ces hauj lwm laj txheej tiav log, du diav du dais tsis muaj ib qho yuav los txhab ntxiv lawm mog. Qhia meej rau nej Hmoob sawv daws, yeej meem npaj lub siab los coj ntuj ceeb, hais ntuj lus hnav ntuj tsoos, ntoo ntuj hwj chim. Ces qhov no ntuj rub npab ntuj rub tes xwb, yog leej twg tsis xav los tsis yuam kiag li. Lub me ntuj Hmoob tshiab tshiab, lub me ntuj Hmoob zoo zoo, yeej tsis muaj ib yam yuav los pauv tau mog cov me nyuam. Hais li no rau nej sawv daws os, lub me rooj vag Hmoob uas Hmoob yuav mus txum, mas yog peb txheej peb tiv rooj, peb txheej peb tiv tog. Leej twg yeej thiaj tsis rho, txawm yog mab suav los yeej tsis muaj cai yuav nkag rau Hmoob lub vaj loog yim txwv li. Tus uas kuv txiv huab tais ntuj muab suab muab npe los ua nej tus txha nqaj qaum thiab tim khawv, yuav pov roos nej khov li ntuj av, tsis rau taws tua ntuj, tsis rhuav nej cuab yig, thiab tsis rhuav nej ntaub ntawv. Tus txooj chaj cai coj tus ntawd thiaj li muaj feem los rau nej vaj loog yim txwv Hmoob, yuav los keeb kav nej, yuav los txhib nthaj das ntiaj teb txhua haiv neeg, ua vaj ua tsev nej nyob, ua kev nej taug. Nej yuav mus nyob plhws tes plhws taw, khaws noj khaws haus raws lub ntuj tshiab. Zaum no kuv txiv huab tais ntuj yuav tsim cov me noob mab noob suav no los ua nej liaj nej teb rau nej noj, ua liaj nej teb rau nej haus. Thaum no nej yuav nyob dawb pw zoo, yuav pauj lub me txiaj ntsig uas yav ntuj qub nej khwv txaus nkaus, tsis tau noj khwv kawg kiag tsis tau yoog, noj yoog tshaib haus yoog nqhis xwb. Kuv txiv huab tais ntuj hlub nej kawg nkaus li. Laj tos txog lub ntuj tshiab teb tshiab, yuav rawm muab tus me ncej hnub ncej hli ua tus me ncej nyiag ncej kub rau nej noj, ua tus me ncej nyiag ncej kub rau nej haus. Laj tos kawg nkaus li os mog, ib hnub ces twb dhau lawm zuj zus. Tiam sis lub me neej Hmoob yuav tau tsis yooj yim hauv lub ntiaj teb no. Ces tam sim no kuv txiv huab tais ntuj twb los zaum tsaws hauv lub luaj pua no nrog rau nej Hmoob Vaj Nplooj Lwj Qav Cim Kaws, nej Hmoob niam Nkauj Ntsuab Nraug Naj, peb sawv daws tuav tim tuav tw, peb txawj yaj txawj txiag mus qab ntuj rho hauv ntuj, qab ncag rho hauv ncag. Peb twb mus muab ntiaj teb tu tag rau nej lawm mog. Kuv me ntxhais Nkauj Ntsuab ces twb mus hom vaj hom tsev, hais tias yuav ua siab ua qis, yuav ua dav ua nqaij rau nej lub zeej plawv yim lawm. Zaum no ces tsis yog dab ntub npau suav lawm no mog. Nej niam txawj yaj txawj txiag ua lub paj lub txi, tuaj tim tuaj tw ya qab ntuj rho hauv ntuj. Nej leej twg yeej soj tsis tau qab taug tsis tau lw, thuav rhau tsis tau nej Hmoob niam Nkauj Ntsuab lub cuab lub yim kiag li lawm. Zaum no ces kuv tus me ntxhais thiab kuv tus me tub Nraug Nab nkawd tsis zoo li ntuj qub lawm os mog. Ntuj tshiab txawv tshaj plaws. Tam sim no cov vaj yuav los keeb kav tswj kav nej sawv daws. Nyias nqa nyias phau ntaub phau ntawv txawj yaj txawj txiag, neeg ntiaj teb yeej txov txo tsis tau lawm. Txoj siab nyiaj siab kub cog rau zaj teb tuaj, cia hwj huaj hwj chim ces nqaij daim tawv tuaj ua tus me hwj huaj kav hwj chim coj ntawm nej zeej xwb os cov me tub me nyuam. Nej yeej meem ceev xeev hlub tus me plig ntuj plig av, tus me plig hnub plig hli, plig zaj plig xob tsoom vaj sawv daws yuav nrog nej nyob sib txawm ntxaws, yuav keeb kav nej mus tag txhiaj tag pliag, nej thiaj muaj txiv muaj niam muaj thawj coj thawj hau. Nej ces me me mos mos, nej nyuam qhuav nto xwb, nej yeej keeb kav tsis tau. Yog niam thiab txiv tsoom vaj sawv daws los kav ntsuj plig khov kho cuag ntuj av ntseb tsua, mas nej lub neej nyob rau saum luaj puav thiaj li yuav tshiab yuav khov nawb mog. Yuav mus cog me txiv hmab txiv ntoo rau me tog vaj tog tsev, rau me nrag tiaj nrag iav. Nej txog qhov twg los thiaj tau noj, txog qhov twg thiaj tau yoo. Hauv lub ntiaj teb no nej Hmoob los cog soob thiaj li yuav koob, cog ntoo thiaj yuav zoo, ua qoob ua loo tsis rau chim, yuav tau noj mus tag ib sim. Zaum no nej Hmoob yuav tshiab yuav zoo tiag tiag 100 feem pua nawb mog cov me nyuam. Nej txhob tu siab hais tias ntuj tag twb tsis tau, ntuj tag twb tsis muaj, txawv hlo ntuj qub lawm mog. Ntuj qub zim txwv tsis tau poob, nej niam tsis tau ua Hmoob. Ntuj qub keeb tiam tsis tau txog, nej niam tseem zaum tsawv rau mab sua Nplog. Yog li no hnub no nej niam zaum tsawv vaj loog Hmoob, nej txiv zaum tsawv vaj loog haiv. Tag phau ntawv nyiaj ntom li ntuj, ntawv kub ntom li nti, yog nej Hmoob tug, yog nej haiv li. Zaum no tsis ploj tsis tuag, nej Hmoob yeej tsis tau ua ntsaj ntsuag lawm. Ua lub siab tawv qhawv sib hlub sib hwm sib pab, txhob sib cav sib cem sib yws. Niam txiv lub ntuj thiaj zoo siab hlo, noj thiaj qab haus thiaj poob plab. Yog nej Hmoob li tag, nej haiv li tug, zaum no nej ua dab tsi thiaj kaj siab lug nawb cov me tub me nyuam. Zaum no ces muab tshaj xov rau nej Hmoob os mog. Hais tsawg zaus los yuav yog cov lus qub xwb los nyias muaj nyias seem nawb, nyias muaj nyias seem. Hais rau nej sawv daws, yuav qhia me tub me ntxhais kom xyaum ua neeg zoo, tsis txhob ua laib ua coom, tsis txhob yuav mus muab luag qav ua yus qav, luag zaub ua yus zaub, luag tsoos ua yus tsoos os mog. Kav tsij qhia, qhia tej me tub me nyuam xyaum noj zaub noj mov, xyaum hnav yus tsoos qhuav xab qhuav xu, hais tias Hmoob tsoos thiaj zoo. Yog li no luag thiaj li xyaum hnav. Yus li tsoos thiaj yog lub me hwj chim ntuj, yus li tsoos thiaj yog lub me hwj chim av, yog lub me hwj chim hnub hli. Yus hnav ces thiaj tshiab tshiab, yus hnav ces thiaj zoo zoo os mog. Nej tsis ntshaw li los cov me nyuam, nej mus nyob nej teb, nej hnav nej tsoos ntsa li iab, raug raug neeg ntiaj teb siab. Nej nyob nej chaw, nej hnav nej tsoos ntoo maj mom ntsa li oo, ntiaj teb neeg ntsia nej zoo zoo. Nej txoj cai ncaj ncaj, txoj tshab zoo zoo, neeg ntiaj teb leej twg los xav los zwm ua nej Hmoob, xav los zwm ua nej haiv, tiam sis luag tsis tau ntuj hwj chim, ces luag yeej tsis tau li nej tau os mog. Nej yuav tsum tswj kav nej tsob Hmoob 113 xyoos, nej thiaj muaj cai faib nej tsoos rau luag hnav, faib nej mom rau luag ntoo, faib nej cai rau luag coj. Yog nej tswj kav tsis tau tau 113 xyoos, tswj ntua txwv ntua, nej cai tsis pub luag coj, txwv ntua txwv ntua, nej tsoos tsis pub luag hnav, nej mom tsis pub luag ntoo. Yog nej teej tug 100 feem pua, nej yuav tau nyob npuab rau nej cev nqaij daim tawv, nej ua dab tsi thiaj li sawv. Kuv yog nej Hmoob txiv huab tais ntuj, kuv yuav los nyob nrog nraim nej txhua lub sij hawm thaum nej nyob nej lub luaj pua, kom neeg ntiaj teb luag rhuav tsis tau nej. Yog kuv rov mus rau kuv teb, kuv rov mus rau kuv chaw lawm ces neeg ntiaj teb txus looj nej, kuv nyob sib siab cov ces tsis cuag. Zoo caij nyoog txog lub sij hawm kuv thiaj tau nqis xwb. Yog li kuv ntaus kuv lub thwj qaum ntuj, kuv los nyob 3,000 rau 3 xyoos. Yog li no kuv los nyob ntev heev rau lub ntiaj teb luaj puav, txhawb nqa kuv me ntxhais nkauj ntsuab yog nej niam, me tub nraug nab yog nej txiv, yuav los nyob nrog nraim nej ntev heev mam tau tso. Nej lub neej tawg paj mam rov mus rau qaum ntuj lub vaj, nej lub neej txiv txiv mam rov mus rau qaum ntuj txoj kev ua si. Es hnub no kuv yog nej Hmoob txiv huab tais ntuj no, zoo siab tshaj plaws hais tias nej cov me nyuam, tub me nyuam tuaj txhua lub pluas, qab zaub qab hno, nej yeej ua zoo sib xws. Peb tuaj noj tuaj yoog ces tuaj noj tsau plab npo, haus ces tsau plab npaws. Hnub no txhua yam txhua tsav me paj ciab ces txaus hnia txaus nkaus, muaj zog zis. Me txiv hmab txiv ntoo los noj ywj siab ywj ntsws. Tsim nyog Yawm Saub Tswv Ntuj cog rau lub ntiaj teb, me niam me txiv nqa cog rau lub ntiaj ntsag, me nqaij qaib nqaij npua, mov nplej mov nplauj mov kws, zaub qab zaub tsuag, muaj txhij muaj txhua, teb cawv qab zib cawv ntxwg, muaj raws nkaus li kuv huab tais ntuj tau tso rau kuv me ntxhais nkauj ntsuab nqa los tsim rau lub ntiaj teb luaj puav. Nej Hmoob tus tswv nqis tseem tau noj, nej Hmoob tus tswv nqis tseem tau yoo, ua nej sawv daws me tub me nyuam tsaug nawb mog. Tus npaj qhov qab qhov tsuag tuaj los muaj tag nrho, sawv daws yeej muaj txiaj ntsig rau ntawm kuv sab tes xis tag nrho nawb cov me nyuam. Ua nej sawv daws tsaug, tsam nej muaj dej num, kuv ncauj lus suav li no, lwm niaj lwm zaus mam rov sib ntsib os mog. Peb yuav nyob li no mus ntev loo tag txhiab tag tiam os mog, saib swb.